بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил тӀехьалъул дарсаздасан, нилъеца гъина-макъназул бицулаго, гьелъул хӀукму щиб бугеб фукъагьаазда аскӀоб абун. Нилъеда хӀакъикъаталда фукъагьаал рихьула жодоца гьелде инкар кколеллъун. Ва хӀакъикъаталда цо-цояз абулеб рагӀи, гьелъул хӀасанаб хӀасанаб буго, берцинаб берцинаб, къабихӀаб къабихӀаб, хӀасанаб жуялъеги берцинаб жуялъеги нилъеда лъазе ккола гӀурхъи букӀизе кколевлъи. Гьединанго бихьинчиясда рекъараб рекъечӀеб гьаракь букӀулевлъи, гьаркьил бек-беки ва цо-цогидаб гьеб шаргӀалъ беццуларевлъи ва жиб карагьатаб букӀулевлъи, хӀарамлъиялде улевлъи, чиясул ахӀвал-хӀалал хал гьабун, гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Нилъеца нужее цӀалулеб буго хутӀараб мунагьал чурав МухӀаммадица хъвалеб бугеб ва гьебги босулеб буго Мадхал абулеб тӀехьалъул кӀиабилеб том, 157-абилеб страницаялдасан. ХӀакъикъаталда ниж гьаб гӀибараялъ хӀайранги гьаруна, кутакалдасан берцингоги лъикӀ хъвараб жиб букӀиналъ нижеда дагь гурунани гьадинаб хъвай-хъвагӀай дандчӀвачӀеб. Кинабго жинца жаниб бачараб куцалъ. Фаслун, фаслуйла. فإن قيل абунани, أليس روي عن جماعة من الصالحين أنه سمعوه абунанила, цинги бицичӀищин жамагӀаталдасан, салихӀунал лъикӀал гӀадамасан, أنهم سمعوه, гьел гьеб макъаналъухъ гӀенекканин абун. قلنا, нилъеца абизин, ما بلغنا أحدا من السلف الصالح, нилъехъе щвечӀила салафу салихӀуназдасан цонигияв سمعه وفعله, гьев гӀенеккана ва гьес гьеб гьабунайин абун. Жиги-жуги асхӀабзабазул къарнуялъ нилъеда гьел рихьуларо къукъаби гӀуцӀун, макънал рачун, жодоца заман тӀамулеллъун. Нилъеда гьел рихьула машгиталде хьвадиялда тӀадчӀи гьабулеллъун, жиги-жуги бакӀ гӀоларуго букӀун, гӀадамал цӀикӀкӀун цоцалъ къанчӀулеллъун. Нилъ гӀадин гуро машгитал чӀуругоги тун, цинги батӀа-батӀияб, цинги залал кьабун цӀун рукӀулел нашидал ахӀулаго, цогидал гьаркьал макънал гьарулаго. وهذه المصنفات أئمة الدين, гьал тӀухьдул ругила диниял имамзабаз жал хъварал, وعلماء المسلمين, бусурбабазул гӀалимзабазгила, مثل مصنف مالك بن أنس, Анас бни Маликица хъвараб тӀехьалда релълъун, ва СахӀихӀил Бухариялдаги релълъун, ва Муслимидаги релълъун, ва Сунани Аби Давуд, ва Китаби Насаиясул тӀехь, гьединго имам АхӀмадил батӀалъи гьечӀо, цогидазул батӀалъи гьечӀо, радияллагьу гӀангьум, إلى غيرها, гьел гурел цогидалги, خالية, гӀицӀаб буго, من دعواكم, нужеца балеб дагӀбаялдасан. ХӀакъикъаталда салихӀуназдасан гьеб лъугьаниги, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе гьеб букӀана, гьезда тӀад цо хӀал бергьун, жодода гьеб хӀал кквезе кӀвечӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тӀарикъаталда жанибго, тӀарикъаталда жанибго, цинги бакъа бугеб хӀал жиндие бугев гьев мурид жив цӀикӀкӀаравлъун рикӀкӀулевлъи, макъамалъ кӀудиявлъун рикӀкӀулевлъи, фанаал рачӀулездасаги. Ва гьелъул магӀна щибин абунани, жакъа цо валиясе, вализабазе рачӀана хӀалал абун, дов рекӀедаса ана кӀутана яги цоги хӀал лъугьана абун, нилъеда лъазе ккола асхӀабзабазул заманиялъ гьел жакъа гӀадин гӀемерал рукӀичӀеблъи, цо-цо кӀи-кӀи букӀаниги ще, дол рукӀи жодода гьеб барччизе кӀулеб къуват бугелъун, гьелъ гьанив вугесда хӀал барччизе кӀвечӀугуин абун магӀна кьоларевлъи дов сахӀабиясдаса гьав къуватавги тӀадегӀанавги вугин абун, нилъер цо-цо жагьилзабазда гьедин бичӀчӀулелда релълъун. Гье, чанго чи вукӀине бегьула жив, цинги хӀалаз живха вусуларев, хӀалаз жив вусуларев, цо-цо чи вукӀулев киниги гьабураб укол жинда действовать гьабуларев, къуват бугевлъун, хӀакъикъаталда асхӀабзаби рукӀана магӀнавияб къуват ругеллъун жал рукӀичӀо, хӀалаз русун жал батӀа-батӀиял шатӀахӀаталги гьабги-дабги абизе лъугьулеллъун. Гьелъ дозул макъам цӀикӀкӀун гуруго цогидаздаса далъичӀо. Гьелъ дол салихӀуназдасан доба чӀун батаниги гьеб буго гьезул хӀал. Амма стадионги цӀун, клубалги цӀун, ниж хӀал бачӀараллъун хӀай, нилъеда лъазе ккола гьеб букӀуларевлъи. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалеб бу, тӀаде бачӀулеб хӀал жиб бачӀуларила, нилъеда цӀехун яги нилъеца мун фуланаб заманиялъ бачӀейин абун, цадахъ квералги ккун фана бачӀараллъун киналго кӀанцӀи, кьурди, гӀудураде къули гьеце цогидаб, гьеб буго нижеца байбихьана, нижеда рекӀеде ккараб жо гьабизейин аби гӀадинасеб жо. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъ рукӀине ккола авалал къарнабаз гьел рукӀичӀеблъи лъалеблъун. Имамзабаздасан рехсулеб бугеб гьаниб гьеб жододасан бачӀичӀеблъун, жодоца гьел жал хӀалтӀизаричӀеллъун гьарун рукӀарал анани, тӀукӀа чӀечӀого жал рукӀарал анани, батӀа-батӀиял нашидал ахӀулел нилъехъе гьезул хӀалтӀи щуларуан. Щуларуан. Жал рукӀана жодода заманаялъул къиммат лъалеллъун, гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс жиндие тасаввуфалъул агьлуялдасан щвараб жо бугила, ал-вакъту гӀуж сайфун хвалчен буго, ин лам такътӀагьу, дуца гъоб къутӀичӀони, Аллагь разияб бакӀалде хвезабун, къатӀагӀака гъолъ мун къутӀизе вугила къиямасеб къуялъин абулеб. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Ва гьази тасанифун, гьал тасанифалха, ва гьази тасанифу фукъагьаил муслимин, бусурбабазул фукъагьазул тӀухьдул ругила гьал, аллази тадуру гӀалайгьимул фатва, фатва жодода тӀад хьвадулеб, къадиман ва хӀадисан, цебеги гьанжеги, фи шаркъил билади ва гъарбигьа, магърибалдаги машрикъалдаги, факъад саннафал муслимун гӀала мазгьаби Малик бин Анас тасанифун ла тухӀса, бусурбабаз тӀухьдул хъванила имам Маликил мазгьабалда гӀурхъи гьечӀеб куцалъ, ва казалика мусаннафату гӀуламаил ислам гӀала мазгьаби Аби ХӀанифа ва ШафигӀи ва АхӀмад бни ХӀанбал ва гъайригьим, гьединанго цогидал имамзабазул мазгьабазулъги тӀухьдул хъвана, ва гъайригьим, гьел гурел цогидазгийила, цинги цогидал мазгьабасан Суфьяну Савриясул мазгьаб букӀа, гьединго АвзагӀиясул усулал гьечӀого жал цинги халкъалда гьуркьуса арал, мин фукъагьил муслимин, бусурбабазул фукъагьаздасан. Нилъеда бихьуларо хасаб гьениб баблъун, бабул иншад, мугьимун кӀвар бугеб абун, яги бабул муншидин абун кӀвар бугеблъун бихьуларо, ва куллугьа машхӀунатун биззамби гӀанил гъина, ва куллугьа машхӀунатун биззамби гӀанил гъина, киналго цӀун ругила макъназдасан гӀадамал нахъчӀваялдалъун, وتفسيق أهلها, гьелъул агьлу фасикъ гьабиялдалъунги. ГӀемерисел макънал гьарулел чи кучӀухъаби, хадубцинги дин бусарал гьабун, диналде рачӀарал гьарун жал лъугьулелцинги, красные пришли, белые пришли абухъе гьанибехунцинги гӀарац щулеб бихьани дурехун кьуризе, шофёрасда рул кьуркьудизабулев гӀадинан, байбихьулей жо доца батӀа-батӀиял жал хӀазе. Мун вачӀун ватани, тавбуги абун, агьлан ва сагьлан, ле, кучӀухъан, амма мун вукӀуге, дуца гьебго къебелъиги гьаниб бусун машгиталда жаниб, дуниялалъул къебелъиги рагьун жваргъи гьабулевлъун, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. فإن كان فعله أحد من المتأخرين فقد أخطأ, нахъ рачӀараз гьеб гьабун батанани, гьел хатӀалъарал ругила. Нилъеда тӀад гьавун буго кӀванагӀани цере ругезда нахърилълъине. Гьел Аллагь-Къанияс Жавгьарату ТавхӀидалда абулебги ккола, кинабниги лъикӀаб битӀараб гьеб бугила цересел къарнабазда нахърилълъиналъулъ. ولا يلزمنا الاقتداء بقوله, нилъеда тӀалъуларо нилъ гьел нахърахъаразул рагӀиялда нахърилълъине, ونترك الاقتداء بالأئمة الراشدين, нилъеца нахърилълъиги тезе тӀуритӀарал имамзабазда нахъ, хасго авалал къарнабаз жал рукӀарал, исламги исламалъул хӀукуматги щулаяб заманаялъ ва гӀалимзабиги хӀинкъуларев заманаялъ гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалдаса. Амма жакъасеб къуялъ гӀалимзабиги хӀинкъулеб, цинги гъозул кӀалиб олигархаз чӀулухъ жуги бараб, яги цогидаз, жив-жив чияс жинди-жиндир гъурущ маслахӀаги цӀунулеб, чурукаб заманиялъги вачӀун мусуралда хъирщадизеги хъирщадун дуего нух балагьулев вукӀичӀого, дуе къварагӀун батанани хӀакъикъат бакъ гӀадин бугила цересел къарнабазул къарнаби кунчӀулел гьеб, жодоца хӀалтӀизабунгутӀиялдалъун, гьеб бегьунгутӀиялдалъун гьеб щейила дуда бихьулареб, мун щейила вукӀулев цо хӀал бачӀарав цо лъикӀав чиясул добги дуего хӀужжаялъе бачун, кинабниги даб тарихги хвезабун гъолда нахъасан гӀарац гьабулевлъун мани-мани. Ще, сагӀаталъ гьагъа лаг-лагги ахӀун, 25000, 30000 гъурущ цӀакъаб гӀарац гьечӀищха, муцӀалъ мударрис вукӀулев маха мадрасалда жанив очкабиги ран бетӀерги унтун фагӀил-мафгӀул битӀизабулев тӀехьалъул муцӀалъ жиндир муцӀур хаж 9000, 800, 9000 гурони гьечӀев. Цинги гьеб махалъ рес гьечӀо мадрасабахъ ругел мутагӀилзаби гӀелмуги, тадрисги, цӀалиги тун жал лъугьинчӀого кинавго, الصبح بدا من طلعته, машаллагь, гьасе гӀадин авараг лъиеха вукьилев. Гьеб жо ккола диналда жаниб бугеб базарги дин махсараде кквеги, гьеб жо нижеца рукьилъун рикӀкӀулар. Дуда щиб лъалеб абунани, доб ахӀун нахъ русулел гӀарцал ихьун. Велъала нижеда гъовх. Цинги гуруго 25000 гъурущ бусизе кканани, 15000, 30000 нич букӀизе ккеларищ? Абизе бегьила нижее кьулахайин абун. Уйищха цинги гьал мадрасабазда гӀелму малъулеса, нуж цинги кутакал ругел гъол чагӀазе нужехъ гӀашикълъун кьулев вугев гъоб. Кьеларищха нужее гъоб долцияз абухъе 3000 доллар кьулев маха жодое къватӀиб 15000 кьулаани нуж гаргадизе лъугьараб махалъ, гьеб махалъ рес букӀуларуха ставкабиги лъун гъолде инчӀого. ومن هاهنا, гьаб бакӀалдасан, زل من لا بصيرة له, мадхалалда хъодулеб бу гьаб бакӀалда хӀетӀе хъущтӀанила гьев чиясул жиндир рекӀел басират гьечӀев, нилъер хъущтӀараб киниги. Хьул буго, нилъер хъущтӀараб хӀетӀе нилъеца щулаго букӀараб бакӀалдаги чӀелин ва нилъ ритӀизаруразе нилъеца баркалаги кьелин. Ва нилъедаги лъала гьел хӀукмаби церехун чанго нухаз гӀалимзабаз, чанго нухалъ гӀалимзабаз кьураб букӀи бегьуларин абун, амма гьеб хӀукму хисизабизе тӀами тӀуцебе, цинги динияб рахъалъ Дагъистаналда бищун тӀад ругелги цогидалги, цогидаз жодор хасал политикабазги къуватазги, цинги хадур лъугьулел гаргадизе мутӀигӀаллъун гьарун. МутӀигӀлъи бихьизабизе ккола чияс, гьаниб гуро мутӀигӀлъи букӀулеб. Абуна хӀежалде унге имамзаби, Районазда дура гьанир рукӀа, халкъ жагьилго буго жуги малъун, хӀежалде инчӀого бихьизабе, устарзаби улел гьечӀогури, нужги унге. Абуна, макънал те гьабуге, гьеб жуйин абуна, музыкаби хӀалтӀизаруге. Цинги щеха гьарулел, цӀакъ мутӀигӀал. Ницо русулъе хӀалица гьарун рачана цуяс васасул берталъе, цинги мавлид бугин абун. Дуре рачӀун руго анашид ахӀулелха, цо бакӀал ккурал абулев цо заманиялъ. Ниж дозие бацӀан дура ратизе букьичӀо, щейин абунани, букьилищха гъозу жиги жага гъоза дида рагӀизе аб кӀалги чӀуларелъидал. Цинги, щив ккараб цинги, жодоцани гъоз гъоб хӀалтӀизабичӀо, азда гьущун бугелъидал гъубе. Амма гьуркьу-гьуркьуб гӀарабал риччалан, Аллагь, Аллагь, жиги-жиги, музыкаги цадахъ. Щиб абун, щегурелъидал гӀарац. Ил гӀарацги динги цо бакӀалда букӀуларо, гьаб нилъеца гьабулеб базар ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, цогидал имамзабаз гьабун букӀарани, нилъехъе дин щулароан, нилъехъе азариде хисараб Библия гӀадинасеб Библия щулаан. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб. Цинги гӀарацги динги цо бакӀалда букӀуларо. Нилъеда лъазе ккола, я дин гьабе, я дуниял гьабе. Адам гӀалайгьиссаламас малъана жиндир лъималазда чанго махщел, абизеги абуна, нуж диналда нахъасан кванаге. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб. Цо диск бахъана, миллионаллъун бичана. Нашидал ахӀана, группа щибил абун бичана, дунъя-ватанщина багьабилъун. ХӀукъукъу тӀаб махӀфуза. Вере, гьала гӀадан чи хъваге, гьаб дирхъа хӀукъукъ буго. Уха, ШафигӀиясдагӀан, ал-Имаму НававиясдагӀан гъин бихьун гьечӀищ хасда, дозул гӀелмуги бикъун, цо барашуркаги бакӀарун, цинги хӀукъукъилан хъвазе. Цо фулана цо жо гьабуна, вере даран. Эле гури диналда нахъасан даран. НахӀтаджу гӀалайгьим. Мадхалалда хъвадулеб бу, гьаб бакӀ бугила басират бихьечӀев чиясул хӀетӀе хъущтӀулеб. НахӀтаджу гӀалайгьим, нилъеца гьезда тӀад хӀужа бачила биссахӀабати, асхӀабзабазлъун. Нужеца бихьизабейила асхӀабзаби жакъа нуж гӀадин рукӀанищин абун. Гьедин асхӀабзаби рукӀарани, Дагъистаналде щвезе рукӀанищ гъол лъелго? Ва табигӀина, табигӀиназдалъунгийила, нахърачӀарал имамзаби ХӀасанул Басари, цуги-цугидал. Ва гӀуламаил муслимин, бусурбабазул гӀалимзабаздалъунги. Ва яхӀтажуна бил мутааххирин, гъоз хӀужа бачулила мутааххируназдалъун. Ле, мутааххируназулги гьечӀо гьеб бегьизабулел чи, бегьизабулелги руго жодоца шаргӀияб гӀурхъи цӀунанани абун, яги цо хӀал цо чиясе бачӀанани, хӀалалъе вусананилан абун, гъосдехун инкар кквечӀого. ГӀиз бин ГӀабдиссаламица ракъс какулан, какунги буго къавагӀидазда жаниб тӀукӀалъ нахъе гьечӀебгӀан куцалъ. Ва ширванабазда хъвалеб бу хӀал бачӀидал цо-цо живха цинги круг бахъуланила, кьурдуланин абун. Гьеб букӀана гъосда жиндир контрол хвараб заман, контрол хвадал, иза жазал ихтимал, сакъатӀа истидлал, гъосул гъоб хӀалги бихьун, гъосухъе гьавичӀого, гъос гъоб къавагӀидазда какулеб гъоб щиб бихьулареб жо вигьараб махалъ, гъоб хӀалалъ вуссун гӀакълуялдас араб гъосул хӀал хӀалтӀизабизе лъугьинчӀого. Гьединищ дин гьабулеб? Гьеб дин махсараде кквеккулеб. Сияма хасгуйла, ва куллу ман яра гьада раъял фасид, кинавниги чи жинда гьаб пикру фасадаб бихьулев, гӀарин минал фикъгьиялдасан гӀицӀаб. Фикъгьиялдасан гьеб 100 на 100 гӀицӀаб буго, хасго жакъа заманиялъ. Руччабаз ахӀи щиб, цее яхъи щиб, долъухъа интервью буси щиб, вейце цогидаб щиб, нужер руччаби ракьинищ гьедин гьаризе, нижеца интервьюбиги русун, зуберха мегӀералда адиги яхизеян. Кинаб къатӀ букӀулеб бихьинчиясул жиндир чӀужуги гьедин иччан. Руччаби рукӀизе ккола рукъур. Гьеб абуна бакълъухъан СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, руччабазе бараб жо бугила рукъ, 12 рахи гьунди гъуркь, гьедин нилъеца руччаби цӀунун букӀарани, гьаб базар букӀизе букӀани жакъа обществоялда бугеб, гьал хъамиял рукӀизе рукӀани, гьаб проституция букӀизе букӀани, гьаб саяхълъи букӀизе букӀани, букӀичӀеблъидал щеха бугеб, щегурелъидал нилъ гъозул рагӀиялда нахъ рилълъинчӀого, кӀал нилъер Нилъее устарзаби рукьула, фукъагьал рукьула, имамзаби рукьула, кӀалгуро къварагӀун бугеб, рекӀелъ букӀизе къварагӀун бугеб, лугбузулъ загьирлъизеги къварагӀун бугеб. Гьаб кӀал мунафикъзабазулги букӀула нилъедасаги, цинги фасахӀалъиги бугеб саяхъабги. Гьелъила хъвадулеб буго мадхалала. Кинавниги чи фасадаб раъю жинда гӀицӀаб фикъиялдасан бихьулев, цинги гьаб, гӀатӀилин минал гӀилм, гӀелмуялдасан жибха гӀицӀаб. Ла ягӀрифу, гьев чи вугила жинда лъаларев, маъхазал ахӀкам, хӀукмаби киса русулев абун. Гьев чи вугила жинда лъаларев. Хасго тасаввуфалде гьел жалги гӀунтӀизарун гьеб хӀалев чиги, гьев жинда тасаввуф щиб жуйли лъаларев чи. Тасаввуф жансалищ ругел? Тасаввуф макъналищ ругел? Тасаввуф цуги-цуги, тасаввуф буго напс квегъи. Дуца напс цинги-ха, цинги лаззаталдеги бачун кеп гьабищ бу тасаввуф? Тасаввуф буго хӀалал-хӀарамалда гьуркьу батӀалъи гьаби, варагӀ цӀуни, Аллагьасда цеве гӀуди, устарас тӀадкъарал аврадал гьари, рукну шартӀ тӀубан. Цониги устарас нужее накъшубандияв устарас хасго вирд кьунищ, 5 минуталъ дуца цинги нашидазухъ гӀенеккизе, дуе муракъабазе вахарма кьулев киниги, яги латӀаифазда, дуца жиб-жиб латӀифаялъе 5-5 минуталъ асубхӀу бада, яги бана цугӀаду, яги цоги жо ахӀизе, авараг веццун бугонигицин гъоб, кьулищ нужее вирд, кьулареблъидал. Яги нужее кьуна 500 истигъфар салаталъул бакӀалда цо чанго жо ахӀизе, кьунищ нужее, кьечӀеблъидал, гьел устарзабаз кьурал вирдал нилъер камиллъун вугищ? Гьеб цохӀо рекӀел зикру гӀулила Дагъистаналъул агьлуялъейин абун шурутӀал цӀунанани кӀалъалев ХӀасан устар гьечӀищ? Уйищха нужер заман тӀукӀлъун бугеб гьеб кинабго камилги абун? ГьечӀеблъидал. Хадурги хъвадулев мадхалалда, гьев чи вугила, гьединан жинда гьеб мекъияб раъю битӀараблъун бихьулев, жинда хӀукму киса бусулебиле лъаларев чи. Гьелъ гьединал гӀадамал ккана сабаб жакъа тасаввуф цогидаз какиялъе, хӀакъикъаталда гьезул зарал цӀикӀкӀарабги бу, чанги гьезда гьуркьур ругез какулел вагьабиюназул заралалдасаги. Ще, дол цуязул зарал къватӀисан батанани, гьал цуязул зарал буго жанисан бугеб. Гьелъ кожани унтиялдасаги жанисан бугеб унти заралияб букӀула тухдерзабазда аскӀоб. Ва ла яфсилул хӀалала минал хӀарам, гьев чи вугила хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабуларев чиги. Ва ла юдаррисул гӀелму, цӀалуларев чиги. БитӀараб рагӀи бу мадхалалда хъвалеб чанго нус-нус гьанабаз цебе гӀемерисел муншидал щалуге жакъа Дагъистаналда, гӀелму цӀаличӀел яги цӀалулаго мадрасаялда нухда хутӀарал рагӀали щвечӀел. ГӀелму эзухъ букӀараб анани чанго тӀехьалъул шурухӀал ратилаан хъварал. Чанги тӀехьалъе кьурал комментарияби, баянал ратилаан. Чан ругел жакъа тӀухьдул хъулухъалъе хӀажатал гӀалимзабаз гьаризе. Цин цохӀо академия наукалда жаниб 3000 тӀехь гьечӀищ нилъер умумузул хӀутӀги банхулеб, ще гъолъул миллат гьабулареб? Гьелъ битӀараб рагӀи бу кутакаласан хъвалеб, щегурелъидал цинги нухда хутӀарал рукӀун, гьел чи ругила хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъиги гьабуларел, ва ла юдаррисул гӀелмуги цӀалуларел. Ва ла ясхӀабу агьлагьу, гӀелмуялъул агьлуялдехунги гьалмагълъи гьабуларел. Гьалмагълъи гьабуларел. Цо мунагьал чурав нижер гьалмагъ вукӀана, ЧӀараса, къватӀивехун гӀумруги гьабулев вукӀун жанив вачӀараб махалъ, гъос абун буго жиндир мугӀалимас гьадин абулаанин абун. Гъосда цеве лъугьун вуго гъоцо макънал гьарулезул цуяв, щивин дур мугӀалим, нижер цӀар абидал абун буго, дуда дов ще магӀарухъе алевли лъалевищинав? Абун буго лъалин, гье нуж гӀасе чвахьал кӀудиял чагӀазе данде ккечӀогойин абун. Гьелъ нилъеца дин гьабизе бегьуларо, жаниб балеб жуялъе, кисиниб балеб жуялъе къандалъулъун. Гьелъ нилъги рукӀине бегьуларо, гъолде данде ккечӀевщинав чи тушманлъун хӀалевлъун, дол мугӀтазилал имам АхӀмадие тушманлъи хӀазе лъугьарал киниги жиги-жуги дов тӀилица вухизеги. Эби жакъа нилъеда малъулев вугев диналъ. ولا يصحب أهله, гӀелмуялъул агьлуялдехунги гьез гьалмагълъи кколаро. Ккуниги ккола, гьав жодое букьа-букьарав чагъана хъвадулев агьлу, ихласги варагӀги гьечӀел. ولا يقرأ مصنفاته, гьезул тӀухьдулги цӀалуларо, ودواوينه, гьел гӀалимзабаз хъварал цӀалулеб букӀарани. Гьав мунагьал чурав МухӀаммадица гьал фатаваби ракӀаризе байбихьараб буго 70 соналда жаниб. Гьаб бакӀалда гӀунги вукӀалъ хъван буго яхӀ бугев чиясе. Нилъедаги ратилан гури гъол къварагӀун букӀарани, нилъее гъол къварагӀун букӀичӀоха. Гъол ккун чӀаразе байбихьана фитнаги хӀазе, цуязда чӀулухъ жубазе, цуяв вуцӀцӀун чӀезавузе, цугидазе гӀадлаби гьаризе, политикаби хӀазе, ва гьелъ нилъги ккана кканщинаб бакӀалде къуйдаса къуйде нахъе ине бугеб гьуку цебехун гуруго, нилъедаги кколеб бугеб дов нахъехун улеб машина цебехун улеб бугебин абун. وقال النبي صلى الله عليه وسلم абуна: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين, щив чи вугониги Аллагьасе бокьун жиндие лъикӀлъи гьабизе, диналъулъ бичӀчӀи кьолила гъов чияс, абичӀо муншид вахъулин гъов, абичӀо цинги макънал рукӀулин гъосул, абичӀо цинги до, ре, ми, фа, со, ля, си леги абун гъов музыкант вахъулин, абуна щиб жо диналъулъ бичӀчӀи кьолин мунагьал чурав МухӀаммадие гӀадинан. ХӀакъикъаталда гьаб бакӀалда гьаб тема МухӀаммадица баян гьабун буго, нилъеца баян гьабизе кколеб букӀараб гьагъал къалалги русун гьабщинаб жо хӀадулел заманаялъ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم абуна цинги: ما استرذل الله عبدا, Аллагьас чи гӀодовегӀан инжит гьавичӀила, إلا حذر عليه العلم, гӀелмуялдаса гъов нахъ чӀван гуруг. ГӀелмуялдаса нахъ чӀвараб маха, эб гӀелмуги Аллагьасде чиги гӀагар гьавулев, варагӀ-такъваги цӀунараб, дун мурид вугилаги абун цинги жиги-жигиги бачун цинги цо кутакав цинги батӀинияб фатхӀу рагьарав хӀазе лъун гуроха, путкаласалаги вукӀун цо академия лъугӀарав чи хӀисабала. Цинги Аллагьасила чи гӀодовегӀан гьавизе къварагӀараб маха гӀелмуялдаса нахъ чӀвадуйла. فمن هجر أهل الفقه والحكمة, щив чи вугони фикъгьиялъул агьлу тун, хӀикматалъул агьлу тун, варагӀ-такъва бугеб, أنقض عمره في مخالطة أهل اللهو, жинца жиндир гӀумру гьес инабулила лагьв, ихтилат, кепалъул агьлуялда гьоркьоб, والبطالة, бездельникалгунги. Бездельникалгунги. Бездельникал щал ругел, диналъул ургъел гьечӀел чиха. Цинги терелев вукӀул, анив лъугьун, дува лъугьун, гъува лъугьун, ресалда ругелщинал чагӀазда сверухъ мимидун кету гӀадинан, доз дуве вачун, аниве вачун, гьеце цуги абун, цинги гьедин хьихьулеб катида кӀвелищ, дов чиясдехун жинца щиб букӀани жо абизе, гьелъ гӀалимчи узденав вукӀизе ккола, узденав. كيف يؤمن على هذه المسألة وغيرها, кинила гьес иман лъула гьаб масъалаялдеги, гьаб масъала гурелдеги? Кинила гьес жинца иман лъулеб? وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Нилъ рукӀичӀила тӀуритӀулеллъун Аллагьас нилъ тӀуритӀун гурев анани. Амма жиндир мурад целги букӀун, буцӀцӀи бакӀари, шагьаватал, лаззатал, гьеце цугидаб, гьелда нахъвилълъи, гьес гьаб жоялде иман лъуларо бицараб. فيا من رضي لدينه ودنياه, гьев чийила жив разилъарав жиндир диналъеги ва دنياه, дуниялалъеги, وتوثق لآخرته ومثواه, жиндир сикъат бужилъиги бугев ахираталъе жив вуссулеб бакӀалде, باختيار مالك بن أنس وفتواه, цинги жинца тӀаса бищиялдалъун Малик бин Анас, имам Малик, гьесул фатваги, إن كنت على مذهبه، فيا من رضي دينه ودنياه, ле, гьев чийила жив жиндир диналъе, дуниялалъе разилъарав, жинцаги тӀаса бищулев вугев имам Маликил фатва, إن كنت على مذهبه, мун ватани гъосул мазгьабалда, وباختيار أبي حنيفة والشافعي وأحمد بن حنبل, яги мун ватани дуца Абу ХӀанифа кколин гъосул мазгьабалда вугин, ШафигӀияв кколин гъосул мазгьабалда, имам АхӀмад кколин гъосул мазгьабалда, إن كنت ترى رأيهم, дуда гъозул пикру бихьулеб бугунани, كيف هجرت اختيارهم, кинила дуца рехун тулеб гъоз тӀаса бищараб жо, гъозул цунигиял гьеб мун хьвадулеб гьеб беццулевги гьечӀила какунго руго, في هذه المسألة, гьаб масъалаялъулъ. وجعلت إمامك فيها شهواتك, дуца дур имамлъунги гьавулев вугев шагьват, хасго доб гӀарац, цӀакъ букьула нилъее гӀарац. Хасго Дагъистаналъул агьлуялъеги букьунгутӀи букӀуларо. Дуниял жугьутӀаз квегъула, Дагъистаналъул босаз Москвалда жугьутӀал хӀалтӀизарула. Къуват бихьулин нилъеразул. Ва къуват къварагӀун буго варагӀалъеги такъвалъеги хӀалтӀизабиз. Цинги вачӀула дов кисаял цӀун гӀарцул рулъулги, мамайилан щвадула нилъер катазе, гӀампӀ-гӀампӀилан гъобги абун байбихьула хӀукмаби кьезе. Цинги нижедаго цо ресалда вугес абураб киниги цо жиги-жигиялъул данделъиялде дун вачӀичӀогойина, мунги вачӀизе кколаанила фула-фулана рачӀараб мах. Нецц абуна гъосда дун дица цӀунизе кколале, диналъул вац. Сунцерекъа кьурдизеги бегьуларо, хъаталги кьабизе бегьуларо абун дол цуязеги бицун, дугъва дудаги мун тарасдаги ресалда вугезда аскӀу жиги-жиги бачулеб маха вихьанани, дол чагӀаз дида щибин абил. Нижер кӀиго куц гьечӀин, цо ани буссизабулеб, цо дува буссизабулеб, цо куц бугин нижее Аллагьас кьун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. وبلوغ أوطارك, кинила дуцаха, дов имамасул доб нухги рехун дуца дагӀба балеб, дур шагьват имамлъун кколеб. وبلوغ أوطارك, мун дур шагьватазде, цинги хӀажат убаялде щвеги кколеб. ولذاتك, дур заталъегиха, кепалъеги нухлъун кколеб. وسيعلم الذين ظلموا, нахълъалила гьел зулму гьабурал чагӀазда, тафсиразда хъвалев Жалалазда, шугӀарааздаги ва гьел гурездаги, أي منقلب ينقلبون, кире жал руссизе ругел абун. Кутакаласан лъикӀаб гӀибарат буго, цинги мадхалалдасан жиб бусун хъвадулев вугев кӀиабилеб том 157-абилеб страница. سمعت محمد بن الحسين يقول, жинца абулевлъун. سمعت عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن الرازي يقول, жинца абулев. سمعت الجنيد يقول, санад бицулев вуго Жунайдидасан, إذا رأيت المريد, дуда мурид вихьидал, يحب السماع, макъназухъ гӀенекки, فاعلم, дуда лъе, أن فيه بقية من البطالة, дуда лъе гьесулъ бездельниклъи нахъе хутӀун букӀи. Гьев вугила жинца я дуниял, я дин гьабуларев чи. Нилъ гӀадинха рега рахъун вугел, я хъварал тӀухьдул гурел, я кьулел машгитахъ многосерийный дарсал гурел, я щибго жо гуреб, хварамаха асул нахъе щибго жоги батулареб, мухъ руччабазулги батилев асул, рагӀарал мухъ исламский тукабазулги батилев асул, хун ватила ав факъир, цо чанго диск нашидазулги букӀинарищха нахъ ругел гъолги кваназе, цинги харичиз ккеларищ гъол тукабахъ. Гьелъ нилъеца гъоб ислам абураб жо дараналде сверизабизе рекъоларо, ислам абураб жо букӀине ккола ханасул таж гӀадинан бацӀцӀадго цӀунун, нилъеца халкъалда нилъер прозрачность рацӀцӀалъиги бихьизабун, гъол нилъеда нахъасан гаргадичӀого рукӀиз. Нилъеца гъозие гьабалги хенезарун хадур нуж гаргадугейин абун гъозул кӀалал нилъеца чӀезаруйли, ккечӀого гаргадула гъол нилъеца ккун подал кьурама гъозул кӀалазда чӀулухъ жо лъица бадулеб? Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьемаха нилъее цинги кагӀан кутакав вугониги адвокатас пайда гьабулар. Щайин абунани, цо-цо хӀукмаби рукӀула адвокатасдаги кквезе кӀоларел. Гьединан кӀулеб букӀараб анани чанго чи жакъа туснахъалъувги вукӀинароан дува вега вахъун. Гьеб Рисалатул Къушайриялъул 202-абилеб страницаялда бугеб. Адвокатлъи лъикӀаб буго, амма адвокат вукӀизейин абун мунагьал гьари квешаб буго. Ва гьебги лъазе ккола нилъеда. Гъибат гьаби квешаб буго, амма дов гъибат гьабизе гӀадамал тӀамиги жеги квешаб буго. ТӀамуге дов гӀадамал дудасан гъибат гьабизе. Ще дуца къварагӀал гьечӀебщинал жал гьарулел? Мун сабаблъун гӀадамал мунагьалде тӀамейилан киб хъван бугеб? Ва гьебги щай нилъеда лъалареб? Гьеб лъазе букьун гьечӀо. وقال أبو عثمان الحيريас абуна: السماع على ثلاثة أوجه. ГӀенекки бугила лъабго куцалда. فوجه منها للمريدين, муридзабазе бугеб, والمبتدئين, началаялда ругезеги, يستدعون بذلك الأحوال الشريفة, цо лъикӀаб хӀал жодоцаха тӀалаб гьабулеб, وتخشى عليهم في ذلك الفتنة والمروءة, ва гьезда хӀинкъи бугила гьезда тӀад гьелъулъ фитнаялдаги ва муруаталдаги, муруат хвезабиялдаги. Муруат хвезаби букӀинарищха, чӀухӀа-чӀухӀараб костюмалги речӀун, цинги кьер-кьераб куцал, цинги хацу модаги гьабун, вачӀулугу век-векун цеве, цинги гъура цереги рукӀулу къачӀа-къатӀарал ясал, цинги агь-угьилан гъол лъугьинарулугу, мавлид ахӀулев вукӀулу, гъойги йикӀулу хиял гьабулев, кӀиабилел гьавалилъун ячиларуде ас дунилан. Авги вукӀулев вуго берккараб маха гъолде, машаллагь, кутакаласан баракат буги гӀаданиго щвеларудайин абун. Цинги, гьелъ абуна Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, гӀуриса херав чиясда машгитала жанир руччаби рачӀиялъул какалазе цӀехедал, занавескалда нахъа ругониги, занавеска бихъунги цере ругесухъ эл балагьичӀо чӀуларила дир вас, цеве вугесулги нахъа йигалде къас ккечӀо чӀуларила, щиде дуе нахъа йиго абун. Цинги ила лъикӀлъиялъ квешлъиялде тӀуритӀел гьабунани, гьеб лъикӀлъиги тейилан гьечӀищила, гьеб жибго тейин абун. БитӀараб хӀукму буго. ТӀукӀалъ битӀараб кинабха букӀина. Ва сани, кӀиабилеб, лиссадикъиназе бугеб буго, доб авалаб фитнаги муруаталдаги хӀинкъи бугеб буго, жакъа нилъер заманиялъ фитнаялдеги жиб ине бугеб, гьезего гьечӀеб муруатги киб букӀинеб. Ва сани, кӀиабилебги, лиссадикъиназе жиб бугеб. Неца щиб абулеб, гьезего гьечӀеб, балагье букӀарав муруат щиб жуйин абун, цинги нилъер гӀамалазухъги, нилъер яшавалъухъги, тӀабигӀаталъухъги балагье, цо лъикӀаб хӀалаласан живго гъолда вуцизеги вуцай жив вачӀулищ гъуве дандейин абун. Ва сани, кӀиабилеб, лиссадикъиназе бугеб, ятлубуна зияда фи ахӀвалихим, хӀалазулъ, ва ястамигӀуна мин залика ма ювафикъу авкъатагьум, жал гӀенеккулел жодо хӀалалда данде рекъараб гӀужалъ, букӀа-букӀараб махалъ, цинги гӀенеккун гурила. Цо ретги жодор цо хӀал къабз гьаб доб букӀун цо гъодинаб мах. Ва салису, лъабабилебги, ли агьлил истикъама минал гӀарифина, фагьаулаи ла яхтаруна гӀала Аллагьи тагӀала, гьаз Аллагьасда тӀад щибго тӀаса бищуларо, фима яриду гӀала къулубихим, жодор ракӀазде тӀаде бачӀулеб жуялъулъ, минал хӀаракати ва сукун, гьазе гьедаб гьаз къабул гьабуларила. Цинги Аллагьасда тӀад гьаз щибго жуги бищуларо. Макъна лукӀа, гьалукӀ гьеб гьезул иш гурила, Рисалатул Къушайрияталда хъвалеб. Амма жиб-жибалъул шурутӀалги ругеб нилъеца церехун рицаралъул, гъол шурутӀалги нилъер заманиялъ гьечӀел, гьечӀеблъи нилъеца нужеда бихьизеги гьабила, ЖамигӀул Усулил Авлияалдасан нилъеца цӀалиялдалъун, иншааллагьу тагӀала. СамигӀту, дида рагӀана. Ал-устаз Аби ГӀали Дакъакъ якъулу, жинца абулевлъун: «Ас-самагӀу самагӀ хӀарамун гӀалал гӀавам, либакъаи нуфусихим». Макъназухъ гӀенекки гӀаммаб халкъалъе хӀарамаб бугила, Аби ГӀали Дакъакъ кӀула чӀахӀиял вализабасан чи, щай, либакъаи нуфусихим, гьезул напсал нахъе хутӀарал рукӀиналъ, гьел макъназе рачулила шагьват багъариялде, къасхъиялде, рукьабазде. МубахӀун лиззугьадазе буго гьеб, зугьд бугел чагӀазе, лихӀусули мужагьадатихим, жодор мужагьада цӀакъ бахъи хӀасуллъиялъе, дол цо варанаби цинги хаб биччан тараб, цинги щвантӀих бачун, рилълъиналъулъ гӀедегӀизарулел киниги, мустахӀаббун ли асхӀабина ли хӀаятил къулубихим, цинги жиндир асхӀабзабазе лъикӀаб суннатаб мустахӀабаб беццулеб бугила жодор ракӀал чӀаголъиялъе. Ва суила Зуннунил Мисри марратан ухра гӀанис самагӀалдасан, факъала, абуна: «Варидун хӀакъун юзгӀижул къулуба илал хӀакъ». Гьеб бугила цо хӀакъаб хӀал тӀаде бачӀулеб жинца ракӀал Аллагьасде рачулел. Фаман асгъа илайгьа бихӀакъин тахӀакъакъа, щив чи вугони гьелде хӀакъалдалъун жив гӀенеккун, хӀакъалдалъун гӀенеккизе кканиги чи вукӀине ккула. ТахӀакъакъа, гьев хӀакълъана, ва ман асгъа илайгьи бинафсин, щив чи вугониги напс бацӀцӀалъичӀев жиги, натижа жиндир жоялъул хӀасуллъичӀев, гьев чи тазандакъа жив къусулила. Щай нилъеда ккезе бегьуларо нилъго натижа хӀасуллъарал чийин абун, ХӀусени МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, 28 суналъ гьабураб рекӀел зикру. ЛъагӀалдаса лъагӀалда устарас нилъер латӀаифал хисуин абун, нилъ гӀисин лъимал гӀадин рукӀун барщулел гӀудулел гъов хисичӀунани, нилъеда ккезе бегьилищ нилъ напс бацӀцӀадал цо кӀудиял чийин, цӀакъал чийин абун, гьеб ккула живго жинцаго гукки. Гьелъ абуна ЖамигӀул Усулил Авлияалда: «Вахтарру бивакъагӀил къавм гъол куккизе байбихьанила цересел тӀарикъаталъул гӀадамазул вакъаигӀ лъугьа-бахъиялдалъун في ذلك гьелъулъ, وذكر أحوالهم гъозул хӀалал рехсеялъулъги жододаго долин ккун жал. سمعت الجنيد يقول жинца абулевлъун: السماع макъназухъ гӀенекки فتنة لمن طلبه гьеб тӀалаб гьабурав чиясе гьеб бугила фитна, ترويح لمن صادفه, амма тӀалабги гьабичӀого гьадинан цо рагӀараб махалъ, цо жиндицо рекӀее гъолъ рахӀат кьейин абунани, гьеб бугила цо хар цинги рахӀат кье, тарвихӀ, жинда гъоб данчӀваялдалъун бугеб. Амма тӀалаб гьабун, ахӀун, гьаб гьабун, доре рачун, гьаб гьабун, гъоб гьабун, гьеб бугила фитна. 201-абилеб страница. وسئل Шиблиясда цӀехана, гьалги, гьал ккола тӀарикъаталъул магӀнавияб рахъалде гьетӀарал гӀадамал жодор хӀалал сахӀихӀиял. Нилъ гӀадин гуро шубгьа-хӀарамалъул чахьалги цӀурал, къасаваталъ рекӀеда гъаталги лъугьарал, цинги нилъеца гьазул рагӀабиги нилъеего русун гъол дараби хӀалтӀизарунани, нилъ ккола цинги къаркъалас гьагъав чиясе кьураб наркоз, хӀалакъав цо гӀучӀ гӀадинасев чиясе кьезеги кьун гъов хвезавурав чи. وسئل Шиблиясда цӀехана عن السماع алдасан. فقال гъос абуна: ظاهره فتنة, загьир фитна бугила гьелъулъ. باطنه عبرة, батӀин гӀибрат бугила. Ай, батӀин бацӀцӀадав чи вугунани. فمن عرف الإشارة حل له استماع العبرة. Щив чи вугони жинда ишара гьабун жо бичӀчӀулев, нилъ гӀадин гуро анцӀунуха жо абизе кколел, гьедингицин бичӀчӀуларел, жакъагицин устарзабаз абидал, ле, гьел жал нилъер мазгьаб гуро, нилъ накъшубандиял руго абун, нилъеца цебехун бицухъе, къуддиса сирру, СагӀид-афандияс хъвавухъе, нилъ руго ХӀасанилал, хӀакъав муршидасулал, ХӀабибасул нух ккурав накъшубандиясулал, бидгӀа гъоркье жубайчӀеб тӀарикъ цӀунарасулал, Расуласул ирсалда аминлъун тарасулал абун, МухӀаммадул Увайси, АхӀмад Фарукъ Саргьанди, акабиру тӀарикъа жиндаса разиясулал, Халид Багъдадиясул, МахӀмуд Афандиясул аманат кодобе кьун бикьизе тарасулал абун, абунги букӀун бугеб хӀалалъ. Велъ нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда ишара гьабунги нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀеблъи. Гьелъ абуна: فمن عرف الإشارة, щив чи вугониги ишара лъан, حل له استماع العبرة, гӀибраталъухъ гӀенеккиз. Жакъаги устарзабаз абуниги гьеб бичӀчӀуларев чи чан вугел. وإلا فقد استدعى الفتنة, гьедин гьечӀунани гьев чи вуго жинца цинги фитнаялде ахӀарав чи. وتعرض للبلية, фитна жинца жиндав тӀаде цӀарав чиги гьелде ахӀарав чиги, وتعرض للبلية, балагьалъукье жинца живго ккезавурав чиги. وقيل абуна: لا يصلح السماع, макъназухъ гӀенеккизе бегьуларо, إلا لمن كانت له نفس ميتة, напс хварав чи гуруго, وقلب حي, ракӀ чӀагояв чи гуруго. فنفسه ذبحت بسيوف المجاهدة, напс квегъиялдалъунила жинца, мужагьада цӀакъ бахъиялъул хулчбуздалъун жинца напс хъурав чи гуруго. Машалла, нилъ кутакала напсал хъурал чиха гури. Цинги кьекьерал кафе-ресторанахъги кванан, рукъу какичуриялдаха квен гьабизеха, цингиха чӀужуги йикӀун лъаларуго, бата-батаралъул кӀалги чӀван, телевизоралъул гъвежанвеги къулун, макъналги гьарун, асгӀади напс хъурав чи щивха вукӀинев. وقلبه حي بنور الموافقة, жиндир ракӀги чӀаго вугев بنور الموافقة. Ай, цинги Аллагьасул авамариздехун жинца рекъелъи гьабиялъулъ. Рисалатул Къушайриялъул 201-абилеб страница гьеб бугила, ва гьабго жо ккола гьалдаго релълъараб Анварул Къудсияталда ал-Имаму ШагӀраниясги рехсулеб бугеб. حكي бицана عن القطب МахӀмуд Афандиясдасан, ал-Алмалиясдасан, ал-Астраханиясдасан, أنه قال абунила: قلامة ظفر من حي قلبه, ракӀ чӀагояв чиясул малъ къунцӀи خير лъикӀаб бугила من الدنيا وما فيها, дуниялалдаги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялъулъгийин абун. Гьелъ рекӀел чӀаголъи гьеб буго кутакалдасан кӀудияб жо, рекӀел чӀаголъи щвезе кканани чи вукӀине ккола жинца жиндир напс хъуравлъун, цӀакъ бахъиялъул хучбуздалъун. Гьеб рехсулеб буго Файзур-РахӀманалда, фи зикри калами ГӀабдиррахӀманил ГӀасави, къуддиса сирру, ГӀабдуррахӀман-хӀажи ГӀасавиясул калам данде бакӀарун хъвараб тӀехьалъулъ 12-абилеб страницаялъулъ. Ва хадубги хъвадулеб буго: «Ва юкрагьул гъина била алатин», алатги гьечӀогуци макънал каратал руго, ва самагӀу, гьелъухъ гӀенеккиги каратаб бу, Мингьажалда хъвалеб буго гьедина Нававияс. «Ва юкрагьул гъина бикасри аввалигьи вал мад», гъинаила макънал, бек-беки, гьаракь жанибе къватӀибе цӀацӀаял, цебехун нилъеца бицухъе, гьеб карагьатаб бугила, ва махӀаллу карагьатил аввал, ма лам яхфа мингьу фитна, фитнаялда хӀинкъичӀеб заманиялъ, кама марра. Фитнаялда хӀинкъичӀони ва илла гьедин гьечӀунани, фитнаялда хӀинкъанани, гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс, берцинав сипат бугев вац цевеги вахъун, нашидал ахӀизе лъугьанани, мавлидал ахӀизе гъов чӀезавулилаще, гъосдалъун кколеб фитна кӀудияб букӀиналъ. Ва илла гьедин гьечӀони, фаяхӀруму, хӀарамлъула. Ва тагъанния бил Къуръан, Къуръан макъназе сверизабун ахӀи хӀарамун, хӀарамаб буго. Ва ахир заманиялъ Къуръан зурмалъун кквелин хӀадисал руго, Шигьабалъул 585-абилеб страница. Ва шуритӀа фи шагьидин, цо чи цо жоялъе нугӀлъун жив вачулев вугони, шартӀ бугила таклиф бугев вукӀи, балугъав, ва хӀуррия, эркенав, узденав, ва муруат, къартӀ бугев, ва гӀадалат, ритӀухълъи бугев, фала тукъбалу мин сабийин ва мажнун, сабиясдасан, жундуз ккурасдасан, гьитӀинасдасан къабул гьабуларо, ва иксару ма, цинги, юлхӀику байнагьум, гьединанго шагьадат тӀаса ккезабулила, цинги гӀадамал жинца релъанхъизарулеб жоялъги, жододаго гьуркьуб, ав лагӀбу шатӀранж яги шахматаз гӀемер гьавулев чиясулги гьелъ тӀаса ккезабула нугӀлъи, нугӀлъиялъе виччадуларо, ав яги ракъс кьурдулев чи, бихилафи къалили саласа, дагьалъул хилафалда, амма дагьаб бугунани, гьелъ шагьадат тӀаса инабуларила. Ракъсалъеги хъвадулеб буго, гьеб ккола МугӀиналъул 374-абилеб страница. Амма хъвадулеб бихилафи къалили саласа, игӀанаталда жаниб лъабалъулго, ахиралда рехсаралъул, цинги дагьалъул хилафалда абун, ма юлхӀику ва лагӀбу шатӀранж ва ракъс, фаиннагьу ла юскъитӀугьа, гьелъ гьеб тӀаса ккезабуларила, ва мимма юскъитӀу айзан иксарул гъинаи ва истимагӀугьу, тӀаса ккезабулеб жо ккола гъинаалъухъ гӀемер гӀенекки, гьединанго жинца цинги гӀинтӀами гьелъухъ, гьединанго игӀанаталда хъвадулеб буго ракъсги жиндилъ бек-беки кӀичӀарди гьечӀеб гьеб бугунани, гьелъги шагьадат нугӀлъи тӀаса ккезабула, яги шахматаз гьарулаго гьуркьуб жо лъулеб бугони майсир, гьеб мехалъ эбги ула, яги релъанхъизарулев жинца гӀадамал, ма ла ягӀни гъибат чӀанда бицун, гьеб мехалъ гьебги гьабула, гьаб ккола шаргӀалъул рамкадаса бахъичӀебгӀан заманаялъ, мубахӀаблъун жиб бугебгӀан заманиялъ хӀалалго тараб, амма дуца гьуркьубе цинги дрожги бан гъоб, цинги беччаризеги гьабун, гъолъул гӀаракъиги лъугьинабун цебе лъулеб гуро майинабун. Гьеб мехалъ гъолъ хӀукму батӀаяб бусула. Нилъеца ахир гьабун нужее цӀалулеб буго Усулу тӀарикъалда АхӀмад Зарукъица рехсараб. АхӀмад Зарукъ кида вукӀарав? Гьев вуго мухӀтасибу суфия жинда абулев вукӀарав чи, суфиязул ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар жинца гьабулевин абун. Ва гьесул КъавагӀиду тасаввуф ккола кутакаласан цӀакъаб тӀехь, суфиязги фукъагьазги киназго цӀализе кколеб. Жинца рехсулеб буго Усулу тӀарикъалда, жив хваравги ккола 889-абилеб гьижриялъ. Цинги 500 гӀадинасеб суналъ, цинги 600 гӀадинасеб суналъ цеве. Жинца хъвалеб ккола, щиб хъвалеб ккола гьадинаб рагӀаби. АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс ЖамигӀул Усулил Авлияалдаги рехсулеб бугеб. Гьаб жунеца бицун букӀана нашидазул хӀукму бачӀидал нечевик мадраса рагьулеб къуялъ. Рагьулеб къуялъ. Амма гьелъухъ гӀенеккулев чи вахъичӀо, щегурелъидал, дол цо ракъарал гӀачиязда гӀурччинаб ах бихьидал, яги цуяс бекьараб гъуба цинги люцерна бихьидал, ахӀделе дов вехьги тун дол ула доб жодоца гӀампӀизе гӀачи, нилъги гъодинан рукӀана лъугьун, цинги цо талихӀ буго, цо дагьаб гӀаги жо бичӀчӀулеллъун лъугьи, гьелдаса руссун тӀуран руссичӀониги. АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс рехсулеб буго: «Ва къад раайту», дида бихьана, «фукъара гьаза заман», гьаб заманиялъул муридзабазулъ жинда бихьанила, гьел ибталав бихамсати ашя, щуго жуялъ балагьалъукье ккезарун. 500 суна цебего АхӀмад Зарукъица хъвалеб бугеб, 100-ялда хадуб суналъ цебего АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс хъвадулеб бугеб, нилъер заман нилъеца бицизего бициларо. Нилъер заман цохӀо хутӀана, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абизе. Щуго жо бугила муридзаби балагьалъукье ккара. Щиб жо? Исарул жагьл гӀалал гӀамал. ГӀамалалда тӀад жагьиллъи тӀаса бищи. Гьел цо жо гьабулев чи вихьараб махалъ ватула, щибго гӀелмуго гьечӀого гъоб гьабулевлъун, щибго лъайго гьечӀого гъоб гьабулевлъун, жагьиллъи тӀаса бищун гъоб гьабулевлъун. Я вац, лъалареб махалъ лъалезда цӀехезе бегьиларищ? ЦӀеханиги гъос цӀехула, цо лъалев абун хӀалев жиндасаги лъаларесда. Вал игътирару бикулли нагӀикъ, кинабниги гьаркьица куккизе лъугьи. Машалла, цӀакъ ахӀана дос. Ва тагьавуну фил умур, амрабазулъ бичча-бихъанти гьаби. Фаризаяб как буго, бекерун балев эмен хвадас. Цинги цо суналда цӀар таниги, 10 суналда цӀар тани какил сунин абун, добго доб бугеб киниги щибго хисичӀого. Балеб какги букӀула нахъаса мугъ баккараб. Цебесан цӀину цебе рехараб. Керен бетӀер рагь-рагьун бугеб. ТӀадкъараб тӀажу ретӀараб. 1000 батӀаяб цинги хав рукъа кӀуци бугеб. РастӀеренав хамалъул гъуркьанахун гьан бихьанадай бихьичӀудайин абун, амрабазулъ бичча-бихъанти гьаби. Ва тагӀаззузу битӀарикъ, тӀарикъаталдалъун чӀухӀдариги. Мун мурид вугови? ГьечӀо. Мун хвана, мун къусана. Ле, духъе алжаналъул рухел бицун кагъатищ бачӀун буго мун тӀувитӀаравлъун вукӀине? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бокьараб къуялъ гъов чи гьидаят гьавун нилъедаса лъикӀав вукӀизе бегьула гъов чан вугев гьединан кӀудияб макъамалде вахарав чи. Берцинго дуца ще бихьизабулареб дурго муридлъи. Цинги, дураса хӀарималъул ракьал ккуна. Гьанисан 1000 батӀараб афера хӀана динияб цӀаравда. Чанго батӀа-батӀияб чуриялда гьуркьуве ана. Цинги цӀехулев мурид вугови, мун къусанайин абун. Гъов чияс асда щибил абила, валла дуцани сират бахун бугин абил, абиларищ? Гьеб лъазе ккола. Мурид абун, тӀарикъат абун бицизе кколаро, асхӀабзабаз бичичӀо, гӀамалалъ бихьизабун рачӀана гӀадамал исламалде, нилъ гӀадин рукӀичӀо громкоговорителалги ккун ахӀделел, цинги 1000 батӀа-батӀа рекламаби гьарулел. Ва истигӀжалул фатхӀ дуна шартӀигьи, шурутӀалги цӀуничӀого хехго фатхӀу рагьизе къварай. Хехго фатхӀуха, хехго муракъаби лъугӀизе къварана. Цинги шурутӀал щибго цӀуничӀо. Дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, цохӀо рекӀел зикруялъул нилъеца шурутӀал, адабал чан цӀунулел ругел? Нилъ цо чӀухӀун гаргадизе кканани. Цинги фабталав бихамсатин, доб щуго жоялдалъун балагьалъукье ккедал, долъ тӀад гьабунила щуго жо. Щиб жо? ТӀоцебесеб жагьиллъи тӀаса бищиялъ гьабулев гӀамалалъулъ бидгӀа суннаталда тӀад бищанила. БидгӀа гуреб жо батуларо, бидгӀа гуреб жо батуларо. БидгӀа гуреб жо батуларо. ХӀакъикъаталда нилъ балагьизе ккола мех-меха нилъеца гьабулеб жо битӀун бугодай гьечӀодайин абун. ВаттибагӀу агьлил батӀили дуна агьлил хӀакъ. Гьел кинабниги гьаракь берцин бихьун дола хадур чахъаби гӀадин ине лъугьиндал, Ине лъугьиндал байбихьанила жодоца батӀулаб агьлуялда нахъ ине хӀакъаб агьлуги тун. Жакъасеб къуялъ хӀакъаб жо абулев чи вукьуларо, цинги кӀалги хъахӀав, рекъа-рекъарабги бицулев, жиндирго гуни ургъелги гьечӀев, гьединав чи, машаалла, цӀакъав. Гьелъ абуна ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, тахмисалда: «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалатугьу», доб заманиялъго, гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман, къимат гьечӀеб заман. Къимат букӀулаго авторитеталдеги вахун гъосда нахъасан гьайтӀ-гьуйтӀги цоги жуги бугунани, гьечӀунани миллат гъосулги букӀулар. Цинги, «Ва камилу дини къад хӀутӀат камалату», дин камилав чиясул камиллъиги лъураб, «ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабату», гӀилмуялъул бетӀергьанасул ахӀиялъе жаваб гьабиги гьечӀеб, «ва хӀамилул жагьли къад сара сафинату», гъосул гама ине бугеб. Машааллагь. Цинги мадрасаги лъугӀинчӀел, нухдаги хутӀарал цо-цо чи рихьула, цинги бехе хъван, эхеде хъван, галстукал ран рачӀуго, гьайтӀ-гьутӀиялда хунги-чунги гьавулеб, кутакаб дагӀватха, машааллагь, эдин гурони аб дин кин цебе тӀелеб? Гьелъин аб дуе магъриб-машрикъалда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб бусурбабиги гӀиззаталда ругел. «Вал гӀамалу бил гьава фи куллил умур», гьаваялда рекъон гӀамал гьабиги кинабниги жоялъулъ. Гьава, лаззат, кеп, эб гьечӀунани чи вачӀуларо. Вилълъа, «ХӀайя гӀала салат» абуни какиде чи вачӀуларо. Амма цо нашидал ахӀулел чи рачӀизе ругин абунани, бихьинал руччабаз бусун ине букӀина доб. Кина мустахӀикъаб гьари бугеб жаваб кьезе? «Ва тӀалаби туругьат дунал хӀакъайкъ», хӀакъайкъал гьечӀого выдумкаби, цо ургъарал жал тӀалаб гьаругила. Азарго батӀа-батӀиял цо жал рицулев ватилев вас гьеб щиб бакӀалда бугеб абунани, бакӀ гъосда лъаларо. Къуддиса сирру СагӀид-афандияс абуна цо данделъиялда хадув цо херасда, цо батӀа-батӀиял къисаби рицулев, аскӀунижги столалда нахъа, цӀакъ-цӀакъал къисаби рицулев, кисадайил асал русулайин абун. Яри цониги гӀалимчиясда лъаларел къисаби иш рукӀулел, киса русулел, русулел, вахӀюги асухъе рещтӀулароха. Элъ гъоб жо букӀине ккеларищ лъалеб, цо гӀадамазул цо цинги ха, имамзабаз жиб баян гьабураб букӀизе ккеларищ жо? Гьелъ букьа-букьара тӀухьудасан жуги чияс бицизе бегьуларо. Букьа, тӀухьудаги тӀухьдуздаги гӀемер жо хъван батула. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс абуна, цинги ГӀумар асхӀабасде гӀунтӀизабула, радияллагьу гӀанхуясде, досин Искандариялда букӀараб библиотека бухӀанин бихьулищинха наукалде данде рагъ балев халифа вукӀанин абун, гьеб жо тарихалъ букӀичӀилан гъос. Гьеб бугила 700-абилеб соналъ ХӀалабалда вукӀарав цо попас тӀоцебе хъвараб жо, цинги нилъер заманиялъ гӀадинасел гӀабдалзаби рукӀинарелъа уйлан ккун букьа-букьараб бицун щван бачулел, байбихьараб цинги гъо цӀезабизе гьединан бачӀараб хадубехунги, диналъул тушбабазе гъобги щвараб кквезе, исламалда данде хӀалтӀизабизе. Гьелъ балайзе бегьиларищ бицулев чи бугодай гъоб, гьечӀодай гъобин абун, гъолда релълъарал чан-чан гьечӀел, аварагасде гӀунтӀизарурал чан-чан гьечӀел, ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев жинде гӀунтӀизарурал жал гӀемерал ругин чан-чан гьечӀел, балайзе ккеларищ, бата-батараб бицине чи лъугьулищ? Ва зугьуру дагӀва, байбихьанила дагӀва загьирлъизе. Цинги гӀадамаз дагӀба бай, гьав цияв лъугьана цинги фана бачӀулев гьавизе, гьав цияв лъугьана кашфаби загьирлъулев гьавизе, гьав цияв лъугьана цинги цо фулана устарлъиялъул макъамалда вугев хӀазе, гьав цияв лъугьана цинги ЛавхӀу МахӀфуз бихьулев гьавизе. Цинги жакъа къуялъ нилъер гьел оптом ричизе гӀарал руго. Фазагьара фигьим бизалика хамсату ашя, цинги гьелъги гьезулъ гьабуна щуго жо, щугоялъ щуго тӀад, доб щугоялъги щуго, щиб жо? Ал-васвасату фил гӀибадат, гӀибадаталъулъ васвасал. Вал истирсалу магӀал гӀадат, гӀадаталгузда ричча-рихъан теял. Ричча-рихъан, банкетный залал руго, мавлид гьабун гьабулев бугила гъосхо, яс гьалачӀана къачӀан, вас гьалачӀана къачӀан, авдалъухъ балагьана, дов алъухъ балагьана, ас до яхъана, ас гучӀун, дос яхъана, ас гучӀун, машалла, лъикӀаб гӀибадат гьечӀи. ВассамагӀу вал ижтимагӀ, макъназухъ гьенекки фи гӀумумил авкъат, кида балагьаниги макъназухъ. Абунани, валлагь, гьадав КӀикӀунисев гӀадан дечӀарав чи гӀадан чи гьечӀевха. ГӀадан чи гьечӀевха, нижеда лъала букьараб балагьлъукье ниж кканани, Аллагьасе бокьани, бокьараб жо Аллагьас билълъинабула, гьебги Аллагьасул хӀукму, амма чанги буххулеб кету букӀизе букӀи. Кетуха. Щайгурелъул гъо мух-мух кванан ругьунаб, гъо мух-мухида аскӀоб тӀилги бусун чи данде ккелищ гъоб катие. واستمالة الوجوه بحسب الإمكان, гӀадамал жододехун балагьи гьетӀи, хасго рес гьалда ругел гӀадамал, гьедин дадин гурунани къукъаб заманиялда жани кӀуди-кӀудияб гъвари асей киса щвелеб, цинги зудуса гӀудубе меседги баларин, жавгьарги баларин, ас дин бичун гуруго, وصحبة أبناء الدنيا, дуниялалъул лъималгун гьалмагълъалаби гьари, حتى النساء والصبيان, цинги руччабигун, лъималгун гьеб куцалъ. واغتروا بوقائع القوم, цинги къавмалъул къисабаз гуккизе лъугьана في ذلك гьелъулъ, وذكر أحوالهم, гъозул хӀалал рициялъулъги, фулана валиясул, шайихасул гьадин ккун гӀавла, асда жуги довилан ккун. ولو تحققوا, хӀакъ гьабун букӀарани, لعلموا, гъозда лъалан, أن الأسباب رخصة الضعفاء, гьел асбабал рукӀи загӀипал гӀадамазул ишал. فلا يسترسل إلا بعيد من الله, Аллагьасдаса рикӀкӀадав чи гуруго гьелъулъе лъугьуларев. Гьалъ магӀна кьулуб нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀадал рукӀи, нилъеца гьеб жо хӀалтӀизабун. وإن السماع رخصة المغلوب, гьеб макъаналъухъ гӀенекки бугила цо фана бачӀун контрол хварав чиясул иш. أو الكامل, яги цо камилав чи жиндие щибго асар гьабуларев. وهي انحطاط في بساط الحق, гьеб бугила чи Аллагьасда аскӀов хӀазраталда вугема жиндие сунцаго асар гьабунгутӀи. Цинги Роман Куси абулев кӀудияв вали Дамаскалда вукӀарав досда абун буго цо гӀулухъанав васас жинда инхъа цебеса гӀебеде хӀайван улеб бугониги гӀицӀе чӀужу улей йигин ккулин абун, дов валияс абун жинда нин къед бугин ккулин гьебин абун. Гьанже кинасдагоги ккун жив Роман Кусийин вугевин абун, гьезего гьечӀо Роман Кусиги. Цинги, إذا كان بشرط, шартӀалдалъун бугони, من أهله, гьелъул агьлуялдасан, шурутӀал ругищ нилъелъ, агьлу нилъ ругищ, في محله, жиндир бакӀалъулъ, وأدبه, жиндир адабалъулъги цониги нилъелъ гьечӀо. وإن الوسوسة, васвасгили, بدعة, бидгӀа ккола, أصلها جهل بالسنة, суннат лъангутӀи, أو خبل في العقل, гьелъулъ бугеб жиндир гӀакълу хве. وإن التوجه لإقبال الخلق, дол гӀадамал жиндего руссизе букӀиги, гьеб ккола إدبار عن الحق, Аллагьасдасан вусси. Щай дун гьасдехун вуссани, дов цоясдехун дица гъванща кьула, досдехун вуссани, дов цоясдехун дица гъванща кьула. Гьелъ лагъ вукӀине ккола кидаго жив Аллагьасдехун вуссун жинца магӀнавияб куцалъ мунажа гьабулевлъун, لا سيما хасго قارئ مداهن, хӀел-хӀелав гӀалимчи вугонийила, أو جبار غافل, гъафулав жаббар, أو صوفي جاهل, яги жагьилав суфияв, гьев вукӀулила гьединан вуссарав халкъалдехун жиндиего жо бакӀарулев. وإن صحبة الأحداث, цинги дол гӀисин лъималгун гьалмагълъалаби гьари, ظلمة, зулмат бецӀлъи ккола, وعار ничги, في الدين والدنيا, диналъулъги дуниялалъулъги, ав щиб гьабулевила, ав кӀуду чу, гъура цинги гӀисин лъималазда гьоркьо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго гъинаалъул лъугӀун, хьул буго бичӀчӀулесда гьаб бичӀчӀун батилин, бичӀчӀуларесда гьеб бичӀчӀуларо, Израил малаикги вачӀун, цӀан рухӀги бахъун хадуб гуруго, гьеб мехалъ гьесие гьеб кватӀунги букӀула. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, ще, нилъеца гьаб бицана гьединан гьал макъналги, гьал кучӀдулги, гьал эстрадабиги, нижер бетӀер унтизабураб масъалаялъул цуяб букӀи халабун ва нижее фитна-хӀаялъе ккарал асбабазул цуяб букӀиги халабун, Аллагьас киналго тӀуритӀаги битӀараб нухалде, киназулго мунагьалги чурун, аварагасул сунна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀунизе тавфикъ кьеги кинасего. والحمد لله رب العالمين.